Hello guys, hing khe no joto no saja kaham khe taoh khe saja se phai ye video upload khe tongphai mi. Jang khe hathái ong mi nai di tola khe line. Ro khe hathái mi sisa net mai ou, hing khe ajang chini nouhkhouh bai khe cha net mai ya na koi. Video keha 4 minute ma rao ri nai khe 2 ghonta koi nang ou. Hing khe ro khe asuh nang ya, ro khe adha ghonta rao hing khe upload ong thanng ou. Khe nai tolai di nang no aini video wo kma kma nuhmai nai tong di. Pai ha ni. Ha, sungpai mi sungpai mi no ha, moi muha tong si ou. Sung nai baki hing khe moi pho muha le sungpai ha, te muha sung tong khou. Nai di, tini yo le chini ake ni buchouh bura rao chámung. Nai di, chichiri bai alu dalao ye bermai mtoi khemo, suri ri ye. Bo khe nai di, bo khe moi phreh bsouh bai, moi phreh bsouh, moi khando, usni khe ye, bermai mtoi khemo. Khe baihkhouh tong ha nouh ni, bol thangmo nai ni hing ye, khela ba pai de thanng pho si ya. Chung le taoh se baihkhouh mai droi. Ri roi yo ma khe o khe ba. Nai di, chang tomi pho phai tong. Ki, ang lucky song ha ma mi khe. O, nai di, bol thongnai rao le pherao pai sa. Taoh nai di, ai droi. Tini khe para wo ni bazar baoh ye. Bazar wo chihphaima tongphi mi. Thamso rao khe muikthung rao lanaima ni baoh wo. Nai tong di chung ma saktham ka ou. Abo ni miya khe yo dress suh ni thanngmo no. Kutai khe ma suh ri bi ya, pant kaha. Khe tini khe ro wo kutai no khe ro suh ri nai ha. Nai tonglai di. Hai, di klo. Khe ang bazar wo thanng ye souhphai ha. Bazar ongmo le nang no nuhmai ya ma mi khe. Apheih tini thanng baoh ye nai di. Apheih tini thanng baoh ye, hing khe jang apheih de romphi ni, bag de tuiphi ni, hing khe mobile video de khephi ni, abo re baoh ye. Nang no ang nuhmai ya ong thanng ha, hing khe nailai di ang muikthung kma kma tui ha. Bo khe nai di, phanthao. Hing khe bandakopi thainoi tui ou, Colgate rao, saban rao. Hing khe bo khe nai di special chimbru, bodei ma spo spo chá, nrao comment khe salai di. Chaohkhoi chá ni hing ye tui mi. Bono khe ping chá nai, bo khe rui rui baoh ye. Hing khe bono khe sabo tini le mangso rao le maha pho tui ya, miya wo chápai. To hello guys, hing khe nang bai uchih yo tini khe Sunday, hing khe tini khe miya khe yo dress suh khuimo thanngla thanngnai, hing khe nai tong di tini chung ma sangnoi thanngnai bo bai tini khe bo state no tinang thanngnai. Tor apheih houhgra khebu mchoi hung phi thanng ha sahka wo. Nai tonglai di. Ready ongpai ha taoh khang baihkhouh nai ha. Taoh wo ekta ka tong ha. Baihkhouh nai ha, sa thanng sa tong ha. Thana taoh kha. Finally, taoh nai di, saroi tong ha, souhphai ha ang nouh wo. Khe nai di. Apheih ni dress khe, bekhe suh ha khe. Akhe suh ou. Taoh khe ang a tuimo songgra nai. Nai di aini a tuimo khe majama a khe ro de mirka de. Ro se nai yang pho. Bo aini a khe supai ha, taoh khe bono yau ra nai, yau pai se bo muilau bai song nai. Taoh khe sarui ni mai chá nai, hing khe nai di current kroi khe chini thing rao ksom sing tong. Nai di mui khe muilau sungmo, hing khe muilau bai a yaumo, hing khe thamso humo. Achah bai no chá nai tini le mai. Hing khe kantha pimo tong ou.